Solihin dan Ancah Naga tuh karyanya napa? Kalau menurutku, Solihin, Ancah Naga, inya melakukan hal yang Kebetulan. berbeda dengan yang dilakukan oleh orang. Oh iya. Tapi itu hanya sesaat meledaknya. Lihat ya, kena kada diingatakan orang lagi. Tergantung buhannya. Terima kasih sudah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe. Ingat, subscribe ya. Kok diam? Subscribe dong. Dan nyalakan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, selamat menonton. Rullah, selamat datang di Pondok Studio. Oke, siap. Kenapa ngarannya Pondok Studio? Kenapa? Karena andaknya di pondok. Oh. Atapnya daun, ininya apa? Ini minimal banar maulahnya nih. Ini berapa nih pembuatannya, berapa harga? Pembuatannya melamen ini harganya 115. Iya. Terus nih Kaki-kaki. tongkatnya 30.000, nukar sisibitan di Bensau. Waduh. Pakunya 2.000. Jadi 147.000. Kada sampai 200.000. Kada sampai. Tukangnya tukang saurang. Saurang. Nah, lawan kawan si Katuyung. Oke. Jadi minimal banar gitu. Ya, lebih baik kayak itu berkarya dari nol. Berkarya dari nol. Tapi bisa membawa kita ke arah kesuksesan. Amin, amin, amin. Jadi rencananya aku handak mendatangkan orang-orang yang Penting. memotivasi lah. Oh iya. Jadi orang-orang yang berprestasi di Kandangan. Banyak loh orang-orang berprestasi di Kandangan. Contohnya si Fikri, Ya, Hanapi. Hanapi itu suah jadi kakak kelasku. Kenal? Kada kenal banar, Bang. Tapi tahu. Tapi tahu. Ah, pesepak bola, Iya. klub Barito Putra. Iya, betul, betul. Kalau Fikri? Tahu. Fikri itu atlet karate, atlet karate tradisional. Inya juara Asia kalau kada salah. Orang Kandangan. Oh, orang Kandangan. Orang Kandangan. Juara Asia. Juara Asia. Nah, jadi kita undang buhannya ke sini, ngobrol kan, berbagi pengalaman. Motivasi. Siapa tahu memotivasi kakawanan yang nonton. Iya. Tapi pertanyaannya, buhannya hakun lah datang ke Pondok Studio kayak ini? Kayaknya lah. Kalau nya tujuannya kada duit, hakun. Hakun. Kalau nya tujuannya ingin pure memotivasi masyarakat bahwa ada jalan untuk berprestasi kayak mereka-mereka gitu nah. Betul, apa? Betul. Kalau nya masalah duit tadi lah. Iya. Channel aku ini belum gaji. Jadi aku kada wani menjanjikan imbalan gasan tamu-tamu. Bagaji cuma kada dicairkan ya. Iya, tepatnya kayak itu. Berapa ribu. Belum. Ya mudah-mudahan ini makin berkembang terus. Amin, amin, amin. Pondok Pasang Studio. Topi. Oh, pakai topi. Ciri khas Rullah Z ya, sanak kuy. Desain saurang. Kada, Bang, nah. Ini nukar di distro. Oh, berapa tuh harganya? Sambat kah? Serah aja. Kada endorse pang lah. Ini sekitar berapa semalam? Berapa? 170-an kah? Oh, 170. Lumayan, lumayan. Iya, iya. Di distro. Distro. Kalau jam tangan? Oh, oke dia. Jadi rencananya mendatangkan siapa lagi menurut ikam? Ancah Naga. Ancah Naga, Ancah Naga. Tapi Ancah Naga lah, jujur lah, di kontenku di channel YouTube-ku tuh Ancah Naga turun banar ratingnya. Turun pencarian. Kalau Solihin? Solihin naik, tapi yang lebih naik lagi si Skelol. Siapa tuh? Kumaro ya. Kamaro kayaknya ada apa yuk, perselisihan antara Kamaro lawan si Kahpi. Perselisihan banar tuh. Dapat. Sebenarnya kada bermusuh, kada. Kada bermusuh, Bang. Mungkin. Kalau nya kawa buhannya tuh saikung-saikung bergantian lah. Iya. Undang si Kahpi ke sini. Iya. Kayak apa gagasannya. Nah, terus begitu pulang undang si Kamaro. Jadi kayak apa pulang gagasan inya. Nah, supaya YouTuber Banua tuh ya, jadi akrab lah. Akrab. Jadi akrab. Amun aku lah misalnya nih, aku beisi konten horor. Aku ya memadahi bahwa di channelku nih sarah aja handak percaya atau kada. Aku kada handak menuduh orang lain apabila channelku sudah kedapatan bahwa settingan. Ya sarah aja handak percaya, percaya, kada, kada. Kada usah memaksa untuk percaya. Nah, itu. Soalnya rata-rata channel horor di YouTube nih ya sampean tahu aja lah. Iya. Tapi kan YouTube, makanya YouTube tuh sudah entertain, jadi mau rekayasa, mau apa, kayak tergantung YouTubernya aja lagi. Handak dipandang orang sebagai YouTuber yang baik atau yang YouTuber yang keramput, memodohi masyarakat, ya terserahnya. Ini ngarannya dunia entertain lah. Ada rekayasa itu lebih maulah orang tertarik. Nah, iya itu. Banyak kalau konten-konten yang mengedukasi tapi viewernya sunyi. Nah, bener itu kalau dihitung. Iya, kalau nya kawa sih baulah video tuh yang menarik dan baik. Nah, iya. Tapi biasanya nang yang kayak itu sulit. Iya, kada banyak penontonnya. Prank sampah. Nah, sama prank sampah tuh. Itu lakas bener. Lakas bener, ayo. Ini contohnya aja video-video yang baik tuh ngalih dibanyakakan ke viewersnya. Iya. Entah kenapa kan. Kenapa minat masyarakat tuh katuju yang bermain. Nah, di channel aku aja nah contohnya, bilanya aku kada kakaruan upload yang kada kakaruan, yang pokoknya berang aja lah, banyak penontonnya. Ada pang banyak bener. Ya ada loh. Iya, tapi di channel ini kuusahakan banar supaya konten yang positif, makanya konten sampah. Jadi orang yang datang, aku orang-orang yang datang tuh terserah aja siapa, apa orang itu viral, apa itu selebgram atau tiktokers atau YouTuber. Nah, iya. Atau YouTuber pemula yang hendak datang ke sini, silahkan, terbuka. Tujuannya handak pansos kaya apa? Kalau yang pansos, Iya. Ya apa ya, pansos itu memanfaatkan lah. Ya kalau inya memberikan hal positif, kada masalah. Misalnya sesudah podcast ini, sesudah podcast ini inya dikenal orang, terus orang-orang mensubscribe channelnya, channelnya jadi berkembang maju, ya itu rezekinya. Aku kada sembarangan menyambat orang pansos. Oh, iya. Tapi kalau orang yang promosi, silakan. Masih buka lah, buka untuk umum masih. Buka umum. Sementara ini kan masih kosong jadwal. Nah, jadi masih kawa. Misalnya tentang bahasa nih, di channel ini kan ada tentang subscriber Banjar dan subscriber luar. Oh iya, bujur. Siapa aja yang mengatasinya tuh? Bahasa. Bahasa. Aku pas pakai bahasa Banjar, ada kawanan di luar Banjar yang kada mengerti. Hanya aku andaki subtitle bahasa Indonesia tuh. Soalnya kita pura-pura, komputernya speknya nih, speknya rendah. Walaupun mampu ya, kita pura-pura ini salah handak bepandir, kita mau teks tuh. Iya, sulit. Ngalih, ngalih. Iya itu. Kan banyak banar teksnya nih. Iya, iya. Pemain itu pabila tuntungannya. Nah, itu tadi. Jadi lambat tuh hanyar kawa maupload video. Maka kalau nya kawa harus lakas maupload ini. Nah, ya itu. Kayak ada di Corbuzier on time kan? Upload terus. Tapi kalau nya aku pakai bahasa Indonesia pulang, bubuhan Banjar nih sarikan. Nah, buhannya malah ada yang membuli. Ikam tuh kada bagus bahasa Indonesia, sok Indonesia aja. Logat ya ketahuan banar logat Banjar. Nah, inya logat, apalagi kita logat Kandangan nih ilat karas-karas. Tapi lah pulang, ada pulang yang betakun. Kenapa aja? Ikam ini sebujurnya orang mana? Nah, sudah ada ciri khasnya lah. Hah? Tapi kan manyambat banar ikam ini orang Banua, kada cocok bahasa Indonesia. Tapi menakuni ikam ini sebujurnya orang mana? Nah, lucu aja komentar-komentar. Iya. Sebujurnya ya buhan aku tahu buhan Banjar nih handak membanggakan bahwa buhannya itu beisi orang sukses YouTuber dari Banjar. Nah, makanya buhannya katuju bilanya kita bahasa Banjar. Iya. Kita ada beisi channel, ada video diupload. Nah, kita membagikan link kah? Atau pas tetamu kah? Pasti ini menyambat, "Hei, promosi ya terus." Nah, itu asli. Kawanan tuh. Orang ya orang parak, orang Kalimantan Selatan. Tapi kalau nya orang luar, ini malah menakuni apa nama channelnya. Nah, amun inya kayak ini lah. Orang yang mendukung itu adalah orang yang tidak kenal dengan kamu. Dan orang yang tidak suka dengan kamu itu adalah teman-temanmu sendiri. Ada kata-katanya kayak itu. Ada, tapi kada semua orang. Ada semua orang bang, tapi ada aja tuh. Tapi kawananku nih baik barataan, alhamdulillah. Apalagi sanak sepupuku nih. Tapi bahkan orang-orang yang parak kita yang tetamu, rancak tetamu tuh orang kada menonton. Iya. Ini rancak aja udah melihat. Iya, aja udah melihat. Jadi orang-orang jauh tuh yang melihat. Tapi kuusahakan untuk beberapa video yang akan datang, video podcast kan, pakai bahasa Banjar dulu. Bahasa Banjar. Kayak apa responnya amunnya bubuhan Banjar nih mendukung? Aku kupertahankan bahasa Banjar. Tapi kalau nya sunyi, aku berusaha bahasa Indonesia walaupun kena dibully oleh orang. Berusaha bahasa Indonesia kenapa? Karena Yang menonton ini se-Indonesia. Iya. Kada salahnya belajar ya lah. Kada salahnya. Nah. Walaupun dibully orang, ya, sudah aku terima. Karena jadi YouTuber ini harus siap dibully orang. Amun aku rancak pang membaca komen-komen hate dari bubuhan kawanku nih sebelum aku masuk ke 1000 subscriber tuh, dari aku rancak jua yang kayak itu. Cuma aku bilanya ditakuni orang misalnya kayak apa misalnya menghadapi komentar hate ya, aku ya aku jawab sebijak mungkin lah, jawab kada usah didangarakan. Soalnya kita sudah berada di dunia publik, kita kada usah mendengarkan yang kayak itu. Tapi aku jiwaku ini sad jua ya, sad banar awak. Tapikirakan ya orang yang apa yang menyambat kita tuh inya imbah disambat kada tahu lagi inya. Salah saurang lah malam tapikiran banar. Kalau yang aku santai aja, ada yang mau ngomen menyambati tadi ikam kada cocok bahasa Indonesia, logat ikam katahuan banar. Aku kada apa-apa, cuma ada satu hal yang menyambat tuh aku mengambil duit sulihin. Nah. Nah, inya masalah duit nih lain pulang kisahnya. Dan itu kada aku lakukan padahal. Iya itu deh, itu tuduhan nih. Iya, aku duit sulihin mana yang aku ambil? Nah, ikam baulah video sulihin itu secara langsung ikam memanfaatkan sulihin. Kadang. Iya. Ini ambil karya sulihin ya. Ini kok videoku. Aku wawancara sama sulihin, aku yang video, aku yang edit. Iya. Nah, jadi aku wawancara. Ikam aja mengambil karya sulihin. Nah, karya sulihin. Kadang ya kok. Itu tuh video-videoku. Aku yang memvideo, aku yang mengedit, aku yang mengupload. Dan aku datang kepada sulihin. Kok Dari mana mengambilnya? Ambil karya sulihin. Nah, kemarin ada orang yang mengomen. Jarnya ini mungkin berpihak ke arah aku pang lah. Mengambil karya sulihin yang mana aja? Itu video-video inya aja. Dan sulihin itu diwawancara, sulihinnya kada keberatan aja. Kenapa aja? Kenapa jadi masalah? Lain kalau misalnya orang viral karena skandal, diwawancara mungkin orang bakal keberatan, dan orang bakal supan, itu merugikan orang. Jadi itu mewawancara karena inya viral diwawancara, nggak ada masalah. Nah, iya. Oke, jadi mun misalnya bicara soal karya nah lah, aku bingung ini kata apa ya, kata Deddy Corbuzier, kata beliau tuh ada orang viral, tapi sesaat viralnya itu meledak sekali, tapi sesaat itu karena kada ada karya. Nah, pertanyaannya buhan Ancah Naga dan Solehin itu karyanya apa? Apa ya leh? Nah, mun misalnya bepandir berataan di depan kamera itu orang bisa, kayak kita, karya kita, kita bisa maulah film, bisa mengedit video, orang kenal dari kita dari situ, dari film, dari apapun, dari kita mengedit video ini, bisa mengedit video ini lo juara apa segala macam, itu karya kita, itu yang disebut karya. Nah, ini Solihin dan Ancah Naga tuh karyanya apa? Kalau menurutku, Solihin, Ancah Naga, inya melakukan hal yang Kebetulan. Berbeda dengan yang dilakukan oleh orang. Oh iya. Tapi itu hanya sesaat meledaknya. Lihat kayaknya kada diingatakan orang lagi. Tergantung buhannya. Iya. Kalau nya si Solihin lawan Ancah Naga itu bisa kreatif, Nah, bisa mempertahankan. Buhannya kreatif itulah yang akan muncul karya buhannya lagi. Nah, itu. Jadi tergantung ke kreativitas kita lagi, balik lagi. Iya, tergantung orang masing-masing. Nah, kreativitas iya. Masing-masing. Kalau hendak mempertahankan popularitas. Iya. Itu sih. Tapi adalah Instagramnya Solihin lah. Ada Instagramnya. Tapi kayaknya kada terlalu bisa ngelola. Oh, YouTube pang. YouTube ada jua. Oh, ada jua kah? Tapi masih campuran. Oh, kada karuan. Ada yang vlog, terus ada yang TikTok, ada yang nyanyi. Jadi tercampur tuh. Oh. Semua tuh handak ulahakan channel inya yang kayak di alam kayak itu, survival di alam. Nah, ya. Nah, handak ulahakan tapi ada yang menyambat. Kenapa ya? Nah, kada cocok. Sebujurnya survival di alam tuh nyaman dilakukannya. Iya, dan itu kada merubah karakternya yang ketika dikenal orang. Bukannya hendak maulah inya kolot, ada perkembangan channelnya. Nah, itu sebujurnya. Kalau survival di alam kan videonya yang terdahulu tuh ada mandi. Mandi di sungai. Mandi di sungai, di hutan. Ada naik Naik pohon lah. Pohon langsat. Kan di alam tuh orang mengenal lucunya di situ. Jadi kembangkan lagi kayak survival di alam. Nah, itu seharusnya. Tapi orang-orang tuh ada yang ngomongin kada cocok. Oh. Primitifnya kan, wah, primitif kan kata kuncinya lumayan tuh. Good tuh. Good bener. Bagus. Kalau nya orang menulis primitif kan, jadi orang-orang yang kada tahu Solihin jadi tahu. Oh, jadi tahu. Nah, jadi tetap aja Solihin Gas dibuat di judul. Kada menghilangkan Solihin Gas. Tapi ada yang manyambat kayak itu. Jadi udah, ya udah, kada sarana. Kada jadi, mundur. Iya. Padahal channel itu rencananya gasan Sulin aja. Penghasilan yang ada di channel itu ya gasan inya. Aku hanya membantu aja karena permintaan dari subscriber itu jua. Ulahakan channel gasan Sulihin. Padahal ada peluang tuh. Ada bener. Dan itu pun semalam tuh rencana dua atau tiga video ku bantu maulah. Oh. Tapi ya ada yang menyambat macam-macam, anu anu anu, banyak anunya. Nah. Udah, aku mundur diri daripada karena orang mengira aku mengambil duit Sulihin. Nah, ya itu. Atau mengira memanfaatkan Sulihin, ya mending kada usah. Oke. BTW ini buhan sanak skoy atau subscribernya para Sulian, aku pakai masker. Kenapa? Padahal di dalam ruangan. Ya karena aku jauh, kada pang jauh bener lah. Lumayan aja tuh dari rumah aku ke studio Sulian. Jadi harus tetap pakai masker walaupun di dalam ruangan. Dan so ya tetap stay healthy buat kakawananku berataan. Oke. Jangan lupa jaga jarak. Jaga jarak. Social distancing ya. Iya. Pembatasan sosial. Terus ikuti himbauan para tim medis, ikuti maklumat ulama, terus jaga kesehatan selalu, pakai masker jika keluar rumah, sering-sering cuci tangan. Kedepannya channel pian tuh handak dijadikan konten apa? Kan ini talkshow kampung itu main bener sudah, naik bener sudah penontonnya, ratingnya tuh ibaratnya top lah. Oh, itu di, iya, channel sampai terbanyak lah daripada postingan yang lain. Nah, tapi iya itu. Masih sedikit ya, 30 ribuan itu masih dikit. Tapi rencananya kita tetap ngobrol-ngobrol, tetap bincang-bincang, iya, atau bahasa Banjarnya bapandiran. Pandiran. Tetap aja kita datangkan orang-orang ke sini. Entah siapa yang hendak datang, silahkan. Asalkan itu tadi menyampaikan kebaikan. Oh iya. Berarti kada pandang bulu asal menyampaikan kebaikan. Iya, betul. Kada bacot kosong aja lah. Iya, kalau bisa yang ikhlas juga. Nah, iya, iya. Karena kalau mengharapkan duit, aku kada kawa menjanjikan duit. Tapi insya Allah aku tetap memberi sesuatu. Kalau yang banyak duit yang ganal, yang banyak, belum. Ya belum kawa aku lagi. Soalnya channel ini masih pemula, channel ini belum berkembang, channel ini masih perlu pembenahan. Pembenahan. Yang buhan kakawanan kita nih banyak yang kada tahu, dikira jadi YouTuber itu langsung wah kayak itu nah. Iya, padahal banyak Padahal banyak perjuangan, sanak skoy. Ini jadi YouTuber tuh kada yang seinstan yang buhan sampean pikir kan. Iya. Ada perjuangan lah di balik ya. Iya. Kayak itu. Ini aja aku masih ada yang belum ditukar. Apa? Headphone. Oh, headphone asli. Mixer. Mixer. Jadi masih banyak kekurangan nih. Ya mudahan ke depannya ada rezeki kawa melengkapi ini. Amin, amin. Supaya orang juga kada segan datang. Nah, ya. Kita nikmati aja setiap prosesnya, kita nikmati itu pasti Iya. nyaman lah kita sampai suatu saat pun kita pasti akan sampai ya. Amin, amin, amin. Amin. Oke. Mudahan channel ini lebih berkembang lagi. Amin. Channel kamu juga. Amin, amin. Supaya kita lebih nyaman menyampaikan kebaikan. Oke. Insya Allah channel ini kada channel asal-asalan, kada channel sampah. Iya, amin. Jadi silahkan aja lah yang di-subscribe mun katuju. Mun katuju silahkan aja di-subscribe. Kada ada paksaan kalau. Kada ada paksaan juga. Ini himbauan gasan sanak skoyku. Ada update channel di channel YouTube-ku. Soalnya update-nya apa? Update-nya aku akan jadwal ini update soal tentang jadwal upload. Aku akan upload video reaksi yang lucu di hari Selasa sore. Kalaunya upload video yang horor, aku mereaksi video horor ternyata settingan. Nah, itu di malam Jumat lah. Tadi di malam Jumat. Di malam Jumat video reaksi horor. Oke. Ini ada informasi juga. Jadi video ini diedit oleh ini orangnya. Oke, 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 sini, oke. Kami punya editor, coy. Ini, ini, ini orangnya nih. Nih, ini editornya nih. Channel YouTube-nya tulis, tulis. Channel YouTube. Sambat. Kenapa tulis ya? Apa, apa, apa? Kayak ini kan tulis seseorang, kan seorang juga. Itu editornya, editornya. Itu editor, coy. Kalaunya meja ini disponsor oleh Katuyong. Katuyong. Kalaunya ini stand ini. Stand. Ampun kamu pula. Kalaunya ini masih yang di seorang. Kalaunya ini dari Restu Ibu. Wallpaper ini dari ya online. Shopee.id. Mudah-mudahan ke depannya kita bisa membenahi studio ini supaya lebih baik lagi walaupun di gubuk derita. Gubuk derita. Mudah-mudahan juga orang bakal datangan ke sini untuk menyampaikan kebaikan. Itu aja. Oke, siap. Oke, sanak skoy, thank you yang sudah menonton. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe apabila buhan ikam katuju. And so wassalam. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton. Sampai jumpa di video podcast selanjutnya.